Seveda je. I ovako je. Younger than it.
počasi. Gremo počasi. Vi imate za fotografirati, pa potegnati, potem pa zapreti, ja, da se tisto veš mali, ne? Zato zdaj to za mašino ni fajn, ko sem slišal. Ja, to on film, da vidiš, ko ga so oni posneli, ko so tam po tistem polju pelno, po tistih hribčih. To se bilo pozakati. Ima tak gotov zvok, ki treba znati.